mukobwa ibuka kuri mwiza kazi kawe niwarekeza kazoza ni kazoza. Nturi allergique ku ba hypocrite? Oya nyene umumenye Uba allergique? Murabira kure nyene kamurabira hari ati bite twese dufite uko tumeze dufise uko twakuze dufise imico itandukanye ariko ikintu kidushikanya haturi n'ibikorwa vyiza. Urumva abafana bakeneye ibikorwa vyiza, nta na rimwe amajambo yigeze agira umuntu akomeye. Rangije nabi ivyo babibabaje ese ukuntu wama wibebeje aba bahungu bigira babeje binshi baneglige barabesha kwaje gahunda ni kwikomeza irinda bakufitiza niwakurisha mucungiriza nuzupofoke ni wewe kazoza. Jewe mu ndirimbo uko naririmbye sinabujije umuntu n'umwe kuryoherwa canke kugira umukunzi canke kugira uwo basohokana. Urumva navuze ati Happiness Airbnb Maison de Passage. Wowe wifuza gushikira mu kibanza cyiza urare neza ushobora no kubika ibintu byawe mu mutekano ntangere. Happiness Maison de Passage yaje kubwawe. Dusange mu Gatunguru neza neza kuva yirabiri uduganya ahantu bita ku Cantine. Maison de Passage irimo ibintu byose. Ibaze nawe ivyumba bitandatu, cuisine zibiri, salon zibiri, kuri security y'akataraboneka, kuri camera de surveillance ku buryo ndurushinge rwaguye urutora. Badiaspora eka namwe mwese mwifuza gushikira mu kibanza cyiza murashobora kutwakura kuri guteranya rimwe amajana 53 amajana 816 15 78 canke naho mukatwakura kuri 69 13 13 ubusa kabiri. Happiness Airbnb Maison de Passage. Urara neza ukarota neza. Hello boys and girls, nisira kumezereza kwa kundi ahandi ndaba ko ari juste gale cadre for more shy kebla machoni black yano camera mwitu musaza ndabura ko turi mu kibaza ciza turi muri juste bantu bimara no murashobora kubavuga ngo arakeneye kujya amafruit ugasanga kumara ananas 3 zine ni kibazo gikomeye ariko urashobora kuyinywa muri jus imwe muntu w'Imana ndabagiriye publicity n'abatandisha barakamererwa neza ndabura kuno musi tukuzaniye umwe kweza arabaye brand ambassador wa Publicity arashobora gusinya ama contract menshi ariko gukora amatuwa adasanzwe afise indirimbo iri kurabica bigacika tena nzi ko zoyita mukobwa sanga yise Kazoza nabyo turaza kubimenya bantu b'Imana tuma tumwakire nawe suuni yitwa Mugisha Junior niko avyeri babiri bicaranye baravugana ati uyu mwana uyu numugisha kabisa yaciye aza atubera umugisha muri entertainment ndamwe murabibona yuko aduhereza ibintu vyanditse neza umuziki ratuca tumwita Double J ndabura ko vyamaze komera nakura musa JJ kwa kundi handi nizera kumeze neza cyane nawe ni sawa arameze fresh bro fresh kabisa imisi myinshi bro long time kabisa bantu b'Imana haje ubukene buregeranya abantu ariko mahera abonetse aratuma batana Double J ataraja muri Europe twarabona kenshi kabisa ariko kumva ko bize tuwa muri Europe sivyo ahubwo nyene twarakuze nyene dufise ibintu byinshi byo gukora ku buryo umwanya wo kubona nusanga ugoye ariko si mu ntumbero mbi gikuru nuko habaye ikintu gikomeye duhura nko twahuye uno munsi urumva turahuzwa n'akazi n'ibindi umwanya wo gucilinga tuzoburondera aco bitwaye nuko ndanagushimira ko kubugene bw'iwanje waranterereye amayero waragize neza cyane Dabo sinovugira hejuru Dabo wahora muri tuwa warumaze imisi uri kurakora byinshi cyane uno mwaka mu muziki kuri Double J n'umuziki muri rusange ubona gutega Dabo uyu mwaka turimo uyu mwaka turimo je mbona ari umwaka mwiza cyane ku muziki w'u Burundi kubera urabibona ko iterambere ntiri kuri abaririmbyi bamwe gusa ubu urashobora kuvuga abaririmbyi barenga 5 bateye imbere ubu hano mu gihugu urashobora kubona ati ebana hari abandi baririmbyi bagenda buraya bagakubita ibiteramo abandi bakagenda abandi bakagaruka urumva ubunye hariho movement imeze neza cyane kuruta
kuruta mu myaka yahera. Rero novuga ko aho tugeze si habi, si kure cyane, ariko aho tugeze hararuta iyo twavuye. Kera twumva umuntu ngo numumiri gang kumva umenga Emily y'amaviews ni menshi cyane, ndibuka umunsi uraho duhura urambwira ati bakumperera imwe nashikanye muri yo y'amaviews ndakamererwa neza. Ariko ubu muri benshi muri ko murashikana. Bivuze iki kuri mwe ba artiste kubona musigaye mukurikiranwa ku mbuga cyane? Ni ikintu gikomeye cyane, ko ndabikubwira. Ni ikintu cerekana ko industry yacu iriko irakura, ni ikintu cerekana ko abantu bariko baratahura ivyo dukora, ni ikintu cemeza neza ko bino bintu arakazi muri kino gihe, kubera kera bumvise umuririmbyi babona nyene ari umuntu w'igitandero cyangwa umuntu nyene ariko aratakaza umwanya, ariko uno munsi baratanguye kubona iyo bija kandi barabona neza ko imbere ari heza cyane. Tumira mate ndiko rinyora kajiko muri Drist hama mukanya tugaruke kwa kuri ije na double ini cheers mu kirundi ni kumagara yacu ndetse ko bayivuga igitega rone kumagara yacu ndavuga amagara sante ni wumva ibindi. Double waragize tour twarabonye performance mwagize na Kiriku uri mu gihugu cy'Ububirigi mu Faransa n'ahandi. Urugendo rwawe ni rurerure kuko ufise wavuye niga ko umuntu aba afise yarota gushika abishikako, ariko yabishitse ko naba ari ikintu gikomeye. Ijya twarivuze iki kuri wewe? Ni experience oronse? Ijya tuwa ni ikintu gikomeye cyane. Ni bimwe mu bintu narota cyane kuva nkiri muto, ni ibintu nabona umenga ndashobora no kutabishikako kandi ntacyo bitwaye. Urumva nararota nyine gutumirwa nko mu kindi gihugu cyane, kurira indege ngiye gukora umuziki. Rero ni ibintu nabona nk'indoto, ariko nkabona umenga kubishikako bizongora, kubera umuririmbyi atanguriye umuziki ruguru nk'Igitega, ibintu byo kurira indege mu ndoto za hafi ntibiba birimo. Urumva je nabona umenga nzokora umuziki, urumva nk'imyaka 2-3 nyine nkore n'utuziki bamenyemwo na kamwe canke tubiri, ariko ibintu vyagiye birakomera buke buke, Imana yagiye ihezagira, igihe ari intango. Ubu tuvugana ntitukibona ko ari ibintu birenze, tuvuga ati ahubwo bikomere tuje ku isi yose mu mihingo yose guteramisha abantu umuziki wacu ushike kure. Rero ijya yari intango ikomeye cyane ku buzima bwacu, twarize byinshi cyane, gutembera biriya bisagara byose, ugenda uriga ibintu byinshi bitandukanye. Hari experience, hari ama connection wakuyeyo? Ni menshi cyane, kandi ikintu kimwe natahuye nuko ibi bintu dukora barabikurikirana cyane. Bariya abantu bahariya baba bafise umwanya mwinshi, bariko baratwumviriza, bariko barumviriza indirimbo zacu, ibiganiro dukora. Urumva rero icyo novuga nuko ubunye baradufitiye icizere, ikintu gikenewe no kugikorerako. Abo bantu bakurikirana ibyo dukora baratwizeye, barazi ati mu Burundi haraba peti twebwe dukonta ko igihugu cyacu ko bazogishikana kure mu muziki, kandi nabo bari tayari gusapotinga. Rero sasa nasanze nobwira abandi baririmbyi nkanje dukora bino bintu nyine tubikomeze cyane, ntiducike intege. Urumva bishitse zigacika tuzishoneshe, ariko kabisa tubikomeze cyane, kubera abantu bariko baraturaba kandi bararindiriye ibindi bishasha nyine tugume tubaha kandi niyo nzira y'iterambere. Kora abantu bakabishima bakabishigikira n'akanoti karinjira. Je niko ndavyumva. Ntabikunda. Indirimbo bwa mbere yarateguye gukorerwa kwanza yari yakoreye kwa Ibrise, mu nyuma witwara hanze y'igihugu. Amasaramu cyakorera muri Europe. Kwera ikigushimba kayakana. Ati Sive ngana avaje isaramu. Nyene bavuga ngo
kinyoni nyene kigiye ngo kitagize kitavuze kiguruze kitavuze bacita igipeti waze kwitwa igipeti nyene nanse kubera ejo hanje jewe ntaho nzi urumva sinzi ngo ejo ngo bizoba bimeze gute canke ngo nzoramuka rero gushika hariya hantu byari bikenewe ko uretse no ku muzika ari business byari bikenewe ko nanje hazobaho ikintu n'abuzukuruza bazobona cyemeza ati papa yarigeze kugutembera ibihugu ibi n'ibi n'ibi yarakoze yarashutinze video i Burayi urumva kubera ko muri iyi myaka ni ikintu nyene kigoye cyane kuri industry yacu ariko benshi barabikora bateye imbere ariko rero sasa ikindi naco biraryoshe cyane mu mateka yacu kubona ko Double J yarigeze kuja i Burayi yarakoze amashow inyuma ya show yarakoze na video urumva ni ibintu n'amateka azokwamaho naho tutazoba tugihari urumva jewe sinari ngo nzogaruka i Buraya urumva nshobora gupfa ejo canke nshobora kugira ikindi kibazo vy'imiziki bikanka nkabiheba urumva ariko cyangwa ukamayo ego ariko navuze ati reka mprofite iyi chance nanje mve nkoze ikintu ko umwanya warabinyemereye ndaronka ababinkorera nabona ataco bitwaye kandi ndavyishimiye cyane iyo umuntu yumvise Kazoza rija muri tera ubwo abantu benshi bamwe bakaravuga bati Kazoza Kazoza ni ikintu umuntu buri wese akwiye kwibaza akiyumvira kwanza buri wese yamaciyumvira ukiyumvira ati none bizogenda gute muri Kazoza ibi bintu ndimwo eske biranteza imbere canke bizonyikira peut-être mu minsi iri imbere nzobe meze nabi canke byankeye ikibazo urumva twese twama twifuza ko ejo hacu haba heza urumva ejo haza hazobe heza niyo mpamvu dukora ukarungika umwana ku ishuri kugira yige kugira niyakura aze yimarira ikintu rero Kazoza je nibaza ko ni ikintu twese turiko turubaka kandi tudakwiye kwanjanjwa ko ndibaza ikirundi nakivuze ndacumva ikirundi nako sici Gitega ariko Dabo nico mu Burundi ufise indirimbo shashe yitwa Kazoza kubera iki Kazoza inspiration yavuye inspiration yaraje ko nyene tu twari Makamba muri Publicity hariho Amiri hariho Koli rero sasa inyuma yakajya kazi kari kadutwaye turi mu ma hotel bari bafise ivyuma byose bikwiye kubera bafise ama projet bariko baraheraheza mu gihe bijya vy'abaduganye vyaheze rero baravuze ibintu nanje nari mpari twari kumwe twari muri vibe imwe tumvuga why not tokora ikintu hanyene dukreye ikintu nyene ikintu gisounding ukundi kuntu nyene tutamenyereye indirimbo nyene yisa urumva rero baraja ko nanje navuga ati namahigwa dasanzwe guhuza ibi bihangange bibiri mu ndirimbo yanje ni ibintu nyene jewe kabisa byarankoze ku mutima cyane kubera n'abantu bagize ico baterereye cyane muri carrière yanje uravye indirimbo nyinshi usanga ari Koli Amiri muriko uravyibuka rero kubahuza bose ku ndirimbo imwe yari umugisha ukomeye cyane kabisa ni ikintu ntashobora kwibagira cyari kirenze cyane kuri jewe rero numva nkeneye gukora kandi indirimbo abantu bose bazokumva bakabura kanenge canke bakabura ivyo banegura yaba ukuze canke umutoyi urumva udakunze amajambo ushobora gukunda umudiho canke udakunze umudiho ugakunda amajambo urumva ariko naragerageje ku buryo ibindirimbo y'ibihe byose kubera naringize ayo mahirwe yo gukorana na Amiri na Koli ku ndirimbo imwe umva ni Imana yabipanze novuga nta buhinga nabishizemo ntavyo nari gushobora jewe kubahuza ku ndirimbo imwe ntivyari gukunda kuko ntibakorana rero
twarayikoze iyo ndirimbo je numva noririmba ayo majambo nari numva nkeneye kuririmba nyene ibintu nyene tubaye tubona mu buzima bwa misi yose kuko urabizi no mu isiti wanyu usanga hariho utwana nyene ubona ukavuga ati njya mwana ni Kazoza ni mwiza ariko nyene kumva umwumvira impuhwe ati ntibaze bamwonone canke ntaze abeshwe canke ntibaze bamutirimutse bamujane mu nzira mbi kuko urabizi ari imyaka nyine abakobwa baba bashushe cyane abana bakiri bato ari gihe baba bashushe cyane ibana umwongoreye mu gutwi gusaba yarunguye yashushe kabisa ari tayari muje aho ushaka hose urumva rero abana bafite ubushyuhe niwe wari kurahanura nyene abademu bahatara ariko urumva ariko ivuze abademu bahatari ubushatse kuvuga iki dabo reka mvuge umukobwa wese ni mwiza biravana n'uwo ariko aramubona canke umwe wese uko abibona je nshobora kubona ko urya ruhatari wewe ntubone ko ari ruhatari bivana n'amaso rero abademu bahatari nyine narababwiye ati muri beza nivyo murabahatari mukwiye inkwano mu madolari nyine mukwiye n'imidari vyose ariko ntihagire ubasamako tohoza neza ko gukunda koko ariko bapimisha iki kuko benshi hari ibindi baba bashaka umva ni benshi yego umva sizampanuro zo kubwira ngo umva ngo gira uku ngo bahuku umva jewe ndavuga uko ndavyumva nyene ntakubabaje ntakubangamiye urumva ni impanuro je nibaza ko yumvikana kuko sinabujije umuntu n'umwe gukundana canke ngo kuvugana ngo kubufse ngo umukope canke ariko navuze ati tohoza neza urumva ako tukiri ngaho nyine benshi haba hari ibindi bagushaka yego ivyaye rero tohoza neza muri abo ntuhura nabo benshi canke umwe muri abo kugira ntuze wicuze mu nyuma ngo usigarurarira ngo urumva ngo ariko dabo tukiri ngaho nyene barakunze kuvuga ati kandi niko binameze dusa n'ikiyo ca jami we uri umwe usanzwe ukundwa nabo bana bakiri bato abandi abaririmbyi muririmba ino video murakundwa n'inkumi cyane ariko ugiye kuraba ingeso z'ubu z'inkumi z'ubu zibona gute we nk'umuririmbyi ingeso z'ubu yego sino judginga ariko ivyo ubona ivyo mbona hariho abafise ingeso nziza n'abafise ingeso mbi abantu baratandukanye hari n'uba wibaza ngo afise ingeso mbi ngo ngo yarasaze ngo araguruka ngo araduma ariko ugasanga wihaye umwanya wo kumumenya ugasanga ni umuntu mwiza tu nta kabi kiwe nta bintu bibi urumva rero biravana kubera ko abakobwa hano mu muji wose si bamwe hariho beza n'ababi rero bose hamwe nari numva nobaha iyo mpanuro indirimbo irabaraba urumva kuko abademu ba BJ urabizi ko ari abahatari rero cyane bo irabaraba cyane n'abandi bose bazoyumva kandi ni impanuro zagusa ntibazirishe hari naho zogufasha umva hari naho nanjye sinavuze ati ni impaka umva bitakuraba nyene ntibikuraba ariko bikuraba nyene vyumva ariko naho biba bitakuraba haba hariho umuntu nawe wumva wogatura ariko tukiri ngaho nyene none iyi ndirimbo we nta muntu wumva woyitura iyi ndirimbo wumva woyitura umukobwa anayitura je iyi ndirimbo ndababwiza ukuri ngomba nayiture umukopine wa Double J atoze neza kuko je Double J yarambwiye ukuri ati azokundana ariko agomba ategure mariage niwo binkora Double turi ngaho nyene uri kuratubwira amwe mu majambo akomeye cyane uravye indirimbo gutangura ihere ni indirimbo wumva yuko ifise punchline zimeze neza cyane kandi wagumye mu cyiyumviro kuri iki gushima guhagara ku mukobwa cyane abahungu utigeze bahanura nabo nyene bashifise ibibononera Kazoza kabo birumva
nanse gucanga ibintu kandi ni nk'uko naririmbye ngo hello mama kubera iki ntari kuvuga hello papa urumva nyene niko nashimye kuyandika niko histoire ni nk'uko uyumvira ati jewe ndanditse film cyangwa ndanditse script uyandika uko ushaka ko iyo histoire igenda nije ndumu auteur wayo urumva rero je niko nayanditse ariko ndashobora no gukora iyindi kora ku bahungu kubera je ndirimbira abantu benshi batandukanye kandi bari mu mice itandukanye rero indirimbo yanje y'ubumvise umenga ntikuraba cipo ishikacurindira iyindi nayo usanga kuraba cyane kubera abantu baratandukanye ndabizi ko badakunda bimwe amiri nakorisha is double J once again ni once again uvyumva gute wambwiye je nguma numva ngo once kandi once again Double doga akakapela kabisa okay demu hatari abagushaka nibazanima ari inkwano ni mu madorari wa mwana ukwiriye umudari ihagire wasamako tohoza kwagukunda kuko abo bose bakwishirako tazihari ibindi bagushakako mukobwa ibuka kuri mwiza kazi kawe niwarekeza kazoza nikazoheza wa mukobwa we ibuka kuri mwiza kazi kawe niwaregeza kazoza nikazobakeza ngurangije nabi vyoba bibabaje ese ukuntu wama wibebeje abo bahungu bigira ababeje nigije barabesha kwa je gahunda nukwifa ariko aranyonone ni sawa oye abo uvira nawe birigiro kimwe iyi ndirimbo ni kiriya Double J ni gwanje kubera kitobagwawe nawe ariko gabi nanje ndayikugumije ko kandi tuyisangire rero ntari ibyo habisangiwe ariko ndap utinari nakwiki wari wantobeye bavuga ngo urangije nabi byo babibabaje ese ukuntu wama wibebeje aba bahungu bigira babeje binshi baneglige barabesha kwaje gahunda ni kwikomeza irinda bakufitiza niwakurisha mucungiriza nuzupofoke ni wewe kazoza nihagire wasamako tohoza kwagukunda kuko abo bose bakwishirako tazihari ibindi bagushakako mukobwa ibuka kuri mwiza kazi kawe niwaregeza kazoza nikazobakeza wa mukobwa ibuka kuri mwiza kazi kawe niwaregeza kazoza nikazobakeza izi ni impanuro zagusasha ni Double J nagayeresha gamikiye yononekara ariko kwari kwarungiza umuririmbyi Dabo umva nitwinjirane mu kazi urumva natinye yego muri umujura ibigene byari bimeze natinye guhera kuri Double J ni Double J nagagasha bica bikunda waribona Juste Gaga ariko Dabo basigaye yitwa Juste Gaga urabizi kwindi mpwe naza nyiri ubwanwa madama ngita bebe wiyumvira anyita bebe bizi ubwanwa Dabo turi gahongera uri kuratubwira ibintu bikomeye turi mu gihe tubona abaririmbyi benshi uraduhereza amaswitch atandukanye ukaduhereza za ibisusu ukaduhereza za ntabikunda ukaduhereza no kuri Kazoza iyi nagoma naguye ko ari indirimbo na nyogokuru twicaranye nshobora kumviriza mu ndirimbo ziko zirasohoka uno mwaka ariko hari n'abantu bashobora kuvuga ati Double J hayiki iciyumviro aracandika neza bega uyu mwige muri kurahanura umubona gute ngaha mu gisagara cya Bujumbura mwige ndiko ndahanura
hani Bujumbura benshi bafise abantu ntibasa hariho abafise imico myiza n'abafise imico mibi ego rero we indirimbo yumvise uca wiyumva aho uri kubera indirimbo yo nyene ubwayo irivugira ariko ari umwana avuga ati dabo naguciriyemo ati ibi bariko barampanura je bariko abantu bariko bazanira ibintu vya kera je nkeneye kuja ku mwanya nibaza isigeze none umwana ntaba volmenga ivyo mpanura iminsi yose bama bavugana dabo je yavuze muriko mu burezo kwabo n'ubundi jewe mu ndirimbo uko naririmbye sinabujije umuntu n'umwe kuryoherwa canke kugira umukunzi canke kugira uwo basohokana urumva navuze ati tohoza neza nkuko nariko ndabikubwira ni indirimbo nariko ndavuga ati utohoze neza ubanze umenye kwa gukunda koko urumva kubera biba bibabaje iyo wibaza ngo uri mu bintu ngo ni ivy'ukuri ukaza gusanga cyari kinyoma canke gwara uruhendo ariko arabavuga bati Double J yerekanye abahungu bamwe baba ko babesha sinavuze bose navuze ati benshi urumva ni bamwe bamwe si bose kwisi yose mu Burundi hehe hari abantu babi na beza ari bafite imico myiza n'imico mibi urumva rero abiyumva biyumve muri iyi ndirimbo abo vyega baravyumvise hama mu buzima busanzwe nyene beza n'ababi barahari ariko message je numvise no itanguka umukobwa yamenya gute ko ari n'umutipe yamenya gute ko ibintu arimo biri serie kugira Kazoza kiwe kazobe keza ibintu by'ukuri urabifilinga nawe juste gare wumva vugisha use byinshi cyane wowe bitubwira kubera uheruka urabibona ego rero ijya feelings ubu yumva muri wewe urumva ati ibi bintu kwera indimwe ati uyu wubu kabisa nivyo ndavyiyumva muromba rero muga hari n'ibindi bintu dupfa kujamo kubera nyene kubera shosho kubera dushushe tugaca dusanga zakweza ikindi kibazo ariko indirimbo ni Kazoza bakomeze bayumvirize hari abantu benshi bavuga bati urukundo rugiye namwe na cyane ukiri muto uragira ibikomere bijya bintu nivyo namwe biraba ko mwenge nk'abartiste kugira ibikomere mu rukundo nk'ubu je nafise umujama twawe yarambwiye ati jewe nakundanye n'umudemu tukiri bato umudemu ankunda ngena n'amaguru munyuma nagora kaje kukagapfa tuvuye kuri beach Shanika akambwira ati ndagufatire taxi akambwira ati dugasungume gushika mu bwiza uriko uravyumva ariko uwo muninja yaratembera rose n'imodoka baba ahantu heza akumudemo yambwira ati je numva two bihagarika est-ce que bikomere urabishika biravana kubera ko gukunda ni ibintu bibaho ku baririmbyi no ku bantu basanzwe kubabara birabaho no kuryoherwa birabaho urumva kandi nta mweranda hari kuri nosi je nshobora kugukoreshereza uri umukunzi wanje ukambabarira cyangwa ntumbabarire urumva sindi umweranda ni ibintu bibaho birahari bivana namwe mwabyumvikanye birahera ariko mubikomeje mukabishira ku mutima cyane nyene usanga bitabandanyije rero biravana n'ingene umva couple zose zifiko zibanye Double biriko biza kwindi point idasanzwe uri kuratubwira ariko turi mu gihe umaze imyaka guhera kuri urazi ya ndirimbo nakunda yawe imbere yo kumanuka Bujumbura nabibuka genda amahoro oya ma parcelle makani oya ma parcelle mpikibanza ijana bise umujama yidragiyeko aramubwira ati mpikibanza ma parcelle mu mutima wawe Double kabisa nawe unzi kera je ndakuzi ufise hari abantu batakuzi ufise bira amajana 2 Double barakwibuka baraje ati washikana ngaho ko benshi bamenye no munsi nyene ariko ni vyiza ni sawa cyane ko bamenya babwire ko hari abantu nkamwe baba bazi twavuye n'ibyo twakoze kandi ukaba uri kuri micro ni sawa nyene
nimwe mu bibutse ntibabizi ukivise kakaboro ana kakaboro wagira umenga na kayabo kaga kridogera ntako wibuka kaya naka Black G oya arakaniki wawagira ubwo muje kuri stage urazi ko wacugira ngo basi bino bintu dukora nyene tuba twaraciye mu bintu byinshi ukagerageza ama strategie menshi kugira abantu bashobore kubonamwo ikintu kubera hari igihe wowe uba wumva ikintu ushaka guserura ukanagiserura abantu ntibagitahure nk'uko wowe ubibona rero kubona hariho abantu bashobora gutahura ibi bintu dukora ni iby'agaciro cyane kandi abo bantu turabaha agaciro cyane. Uri umwe mu baririmbyi kuva ino myaka yose uri kurakora kandi wagumye uri kuri top. Nirihe banga ryawe nacece kuri umwe mu baririmbyi ntarumva ari mu nduru n'abandi baririmbyi? Je nibaza ko ikintu abantu bakeneye n'umuziki mwiza tu. Wewe gerageza urondera umuziki mwiza wo guha abantu baririmba ibintu nyene nabo biza kubakorako kubera muri industry canke mu muziki muri rusangi duhura n'ibintu byinshi ariko iyo duhura n'ibintu byinshi biduca intege ariko ikintu cyonyene gishobora kuguha ijambo canke kikakuvugira ni ibikorwa byiza. Urumva twese dufite uko tumeze dufite uko twakuze dufite imico itandukanye ariko ikintu kidushikanya haturi n'ibikorwa byiza. Urumva abafana bakeneye ibikorwa byiza nta na rimwe amajambo yigeze agira umuntu akomeye. Rero jewe mba numva no gukora cyane gusumba uko mvuga mba numva no koresha iyo mpano Imana yampaye nyine nkakora ibyo nshoboye uko ndabyumva kubera twe ibintu dukora nta hantu na hamwe twabyize ni impano twisanzemwo Imana ikagushiramo ikintu nyine ukagerageza kukidevelopa ukibuka ugasanga cyakubesheje ugasanga urashobora kuriha inzu kubera icyo kintu nta na hamwe wacize nta muntu n'umwe yigeze akwankuhaja twakuze babitubuza. Rero bigeze kuri uru rwego ni ibintu byo gushima cyane kuko nyine byereka n'abandi bari inyuma ko ibintu bishobora gucamwo bikagenda neza biha icyizere batoye bacu bari inyuma. Ubara muririmbyi abona yuko akoze buzz cyangwa akora ikintu kimuteranya n'undi muntu cyangwa kimwerekana yuko ari umuntu w'inguvu abafise ikintu gituma abantu cyo bavugisha abantu kubwaho vyakira gute kubera iki wota bikora? Je munsi nzobikora azoba ari vy'ukuri azoba ari vya vrai ko je sinactinga mfite ikibazo n'umuntu nyene ukazobona navuze ngo urumva ngo naka nguko no kweri jewe nta vya blaze birimo kweri kubera jewe sinkora umuziki ngo kwerekana ngo urumva ngo ndarenza abandi canke ngo urumva gusa ibikorwa nivyo nshaka ko biba birenze kuko byo bizokwamaho je naho ntazoba ngihari. Nturi allergique ku ba hypocrite? Jewe ko bigoye kubamenya none biragoye kubamenya muri no miss kubera ushobora kwibaza ko atari ukazoza gusanga yariwe ariko iyo umumenye uraba allergique ntacyo bikubwiye. Oya nyene umumenye uba allergique murabira kure nyene ukamurabira hari ati ite urumva rero nyene mba nirinda ibintu bintera kuyumvira nabi canke bintera umutima mubi ibintu bibi ndavyima agaciro mu buzima bwanje. Iko biza kuyindi poem idasanzwe uraduhaye indirimbo ariko ni Double J haciye imyaka tuguma turindiriye EP yiwe tukarindira album tukarindira ibikorwa biziye hamwe vyiwiwe n'ubu turacabirindira habura iki kugira ngo duhereze album canke EP gadap? Ndamaze kugerageza inshuro nyinshi nyene kubipanga ariko nkasanga uko nshaka kubipanga nyene biracansaba umwanya wo kubitegura neza
kugira nyine uvuga ati Double J yasohoye album bisaba nyine ko ebana atakantu na kamwe kaba karegeye karimwo, bisaba ko imba ari lancement iba iteguwe neza ku rwego hamwe uvuga ati uyu muririmbyi arateye iteka igihugu, kubera album ni ikintu gikomeye cyane ku muririmbyi mu mahanga. Iyo twagiye turaca uhuye n'umuntu yakubaza album ufise, urumva rero ni ikintu je ndiko ndategura neza cyane nitondeye ku buryo indirimbo zose bazozikunda kandi bakaziyumvamwo, zizoba nyine ari zabo kabisa, ziba indirimbo z'ibihe byose. Rero two ndayitondera cyane ku bw'abafana b'umuziki wacu, sinkeneye kabisa kubaha ibintu bibayabaye kabisa. Nico kibazo ndiko ndagira, ariko vuba cyane ndagikemura. Vuba cyane uragikemura Dabo. Uri kurakora cyane Queen poem idasanzwe, ndabwira ati gira nkuku ndi kumuna Jean Junior Yohani Junior Queen poem idasanzwe, kandi Junior mu cyongereza ngo biravugika uri Junior Junior ko biri niko biri. Dabo uradoreje indirimbo amasarama ameze neza cyane, ndakubonye uri nyuma bendirima yawe. Ino ndirimbo kuva isohotse niziye feedback kuri kuraronka Dabo? Feedback n'abanyokuru abavyeyi bavuze ati uraduhaniriye aba bana, ubu nta manuro tuhereza abana tubumvisha Kazoza ya Double J. Feedback ni nziza cyane ku bantu bakuze, ku bantu bakiri bato, ku bantu bari mu mice itandukanye, kubera ko urabizi abantu bose bakunda ziriya ndirimbo ngo inzoga ni baby cyangwa ngo ibiki n'ibiki, ariko icyo nzi neza nuko iyi ndirimbo naririmbye hari abantu benshi bakunda indirimbo zuko, hari abantu benshi bankunda ku ndirimbo zuko, urumva, kandi nayikoze ku bwabo, n'ubundi wari we wese arashobora kuyumviriza akayisangiza n'abandi. Muziki turacyayikora, n'iyindi iri mu nzira, urumva. Rero nibaza ko tubikore kabisa nk'abataje kuraba amatara, kuko ni wacu yarari. Wow, ko biri. Uvuze ibintu bikomeye cyane Dabo. Turi mu gihe uravye imyaka yahera warasora indirimbo nyinshi cyane muri intervalle ntoya, ariko urabona yuko imisi ko wahora uduha indirimbo hatira hiyongera ko imisi myinshi par rapport y'ubwa mbere. Niki gituma Double J atakiduha canke yongereze umurindi w'indirimbo asohora ku mwaka? Ni kubera ubu biramaze kuba business cyane, kandi ubunye sindiko nkora nk'umuntu ariko arubaka izina, ndiko nkora nyene nk'umuntu ariko aragura playlist tu kugira abafana bagume baronka bishasha vyanje, urumva. Rero nibaza ko ubunye sohora indirimbo mbona neza ati iyi ndirimbo target ni izosohoka hama bigenda uko, ndashobora kwinjiza gucyanye kandi akaba ataco bitwaye, basi nkagaruza yo nakoresheje, urumva. Ubu mba numva ntokorera mu guhomba, mba numva nokora ikintu mvuga ati iyinye irashobora gucreate akantu, irashobora kuzana iyindi connection, canke hari biraka nshobora kuronka kubera iyi ndirimbo. Dufate nk'indirimbo Kazoza, hari ahantu henshi muzobona ndiko ndaririmba nyene nanje ntaba niteze ko mpamagara, kubera ko ni indirimbo bitandukanye n'ibindi byose abandi bariko bararirimba, canke n'ibindi byose je maze kuririmba. Rero haba hari abantu bayikeneye, urumva, hari abantu baba bakeneye ubwoko bw'indirimbo ariko ntibaburonke. Urumva, hari abantu baba bakeneye kumva ikindi kintu gishasha ariko ntibabironke. Rero navuga ko turabaririmbyi benshi, tubikora turi benshi, kandi birakunzwe cyane, abafana bariko barabikunda cyane. Rero je numva ataco bitwaye tubavangiye tukabaha vibe zose, urumva. Udakunze Kazoza, hari indirimbo nyinshi ziko zirasohoka kandi zimeze neza, mushigikira abaririmbyi banyu, ibi bintu tubishire ku yindi level, kandi niyo biriko biraja, niyo bigana. Sinzi kubibona we gaye. Yego, namwe wirabiye ko nkaho uri umuhembuzi akomeye cyane. Asante. Urabibona
harihinduka kandi uri umu MC mu bintu bijanye n'imiziki urumva wowe uri MC muri industry genda umuririmbyi nyene kuri micro nije mba ndiko ndaririmba wihinduka turari kubona ko kabisa rero n'ahandi niko ndabibona nibaza ko muri bwa bumwe dukomeze dukorera hamwe twirinde ibintu by'amatiku ibintu by'amajambo iki dushira imbere ibikorwa. Double uno mwaka ugomba urangire nike kintu wewe nka Double J canke Birman Boy mwese umuntu yo bitega ko imbere kuno mwaka urangira kintu bo twitega ko hari bimwe ari surprise nyene ntavugira hejuru ariko icyo nzi cyo ni ibikorwa byiza abantu bari Europe turasubirayo mu kwicumi turasubira tubaherekeze kuri aeroport kandi ego turasubirayo bitegure ego turakora Europe tour ya edition ya kabiri uyu mwaka mu kwicumi umva baba baritegura akanoti bakabike turaje kuhazunguruka kandi umva uko turagerageza kwagura playlist haguma hiyongeramwo indirimbo nyinshi urumva hazogera ibintu bihagaze neza cyane nyene hari indirimbo nyinshi twashutinze ziri mu gusohoka vuba ziwanje za Kiriku rero anytime turabatamo nyene ku mwanya baratubwiye ko badakunda ko dutevye indirimbo ariko katugerageze kuzibaha nkuko mubishaka indirimbo ziraje ku bwinshi gahunda ni yindi nyene niyo kwikomeza cyo nibagiye n'ibiki USA tour yashobora kuba mu mpera z'umwaka cyangwa mu ntango z'umwaka utango nyumva biri mu nteguro nizere ko mutazozimira kuzimira je numvise abantu benshi ngo Europe ngo ntibazimira ngo ari kujitse USA gwasha habozimira kabisa kama batimbo narorira ari mu kugenda mutabivuga mbere rorira ari mu kugenda USA abantu bari USA nawe nyene kabisa azozo bamushyigikiye kabisa lize manizo fuchizo bikomeye cyane yego nagende turabira akarere natwe tuzokurikira azoza kubashingira intara bibaza mu mpera z'umwaka cyangwa mu ntango z'ukurikira tagendutse haleluya Double nike kintu cyari kintu tuva ngaho tavuze kintu cyari gikenewe hajya je baza ko vyinshi wabimbajije ariko cyo kubabwira cyo nuko mubandanye munshigikira kabisa mubandanye mubikora linking aho munsi aho nyine twayipininze ureke gufyonda ndabe tubereka abanyamahanga yuko umuriyoni ushobora gukwira mu ndwi zibiri kubwabo birashoboka rero babandanye batuba hafi ubu ni umwanya tubakenereye ko kabisa ko abajene bose bari tayari nkuko mubibona baratwica hiti ni nyinshi cyane rero umunyamahanga twamwimuye umunyamahanga kweri sinzi yavugira muri uno mwanya ariko kabisa ni ikintu cyo gushima kandi cyo gukomeza ntitugitakaze ubu ni umwanya dufatira Double ndagushimira cyane namwe mubikora neza cyane ama media yanyu ibiki kabisa ntacyo twababuranye oya kizire kirezi cyo tudavise tutabasanganye niko biri ku yindi poem Imana baje imbere cyane amen Umuhubito TV jewe ndi umufana barabizi asante giakorana ikiganiro na nyene cubahiro haci yakurikira Double J once again go once again so rero ndabashimiye cyane muri rusange ego bro twinjoying umuziki ndundi uraryoshe umuziki w'urundi uraryoshe kwa kundi ahandi reka ndabashimire wese mwaye byo murimo murabana natwe naba nifuza yuko munyereka urukundo mwa mufitiye umuziki wacu tugende tumushigikire indirimbo yitwa Kazoza by Double J once again kwereki aho suita once none je ko ndi umurundi mfise prononciation y'Iburundi okay nuko tugende rero ariko nta kosa mba mvuze oya nta kosa wavuze mwene wacu nuko ariko ndagusaba yuko ntacike mu performance uzorigira
hari ukuntu utayiririmba kandi abantu bayizi kandi bayikunda sana. Ese turuguru urazi ko ibintu bya Primus live, Primus later vibe nabo itayiririmbe kandi abantu benshi barayishaka. Arega natwe juste gahere playlist zarabaye ndende ku buryo hari indirimbo usanga wayibutse wamaze gupanga izindi zose rero babitahura. Nibaza ko ibiteramo ni byinshi bigiye kuba urumva tuzoza turaririmba indirimbo zitandukanye nazijya mukunda zishikirwe ntaco bitwaye. Kwa kundi ahandi ntaco bitwaye nuko ndabwira ati twari kuri Just kuri micro Just galagere from Morisa kebla mashoni black ati baba cha la vista ula ushuro mushuro ushula none